สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักทุนทุกคนนะครับนี่คือ Right Now by อีกบรรพตทุกเรื่องที่นักทุนต้องรู้นะครับสำหรับเรื่องวันนี้ที่เราต้องรู้เกี่ยวข้องกับทองคำแต่ว่าเป็นมุมมองของต่างชาตินะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับพวกเราให้ความรู้ดีๆนะครับซึ่งครั้งที่แล้วต้องบอกว่าคุณพอเนี่ยนะฮะฟันธงแล้วก็ค่อนข้างจะถูกเลยทีเดียวนะครับทั้งในเรื่องของทองคำนะครับทั้งเรื่องของบิตคอยน์ทั้งในเรื่องของตลาดหุ้นด้วยนะครับวันนี้ก็เลยเชิญมาคุยเรื่องของทองคำกันนะครับวันนี้ได้เกียรติจากคุณพอ Gambles ครับ Co-founder and Managing Partner from MBMG Group Good evening คุณพอ Good evening, Greg, and good evening to all the listeners. Sawadee krap. Yeah, all right. So you're here back in Bangkok, right? Absolutely, yeah. It doesn't look like it because I'm sitting in front of a window, but that's the room next door inside my house. So it's just the light coming in from that. We haven't found some way to get 24-hour sunlight in Bangkok yet. Okay, all right. You were right about the US dollar. You were right about the Bitcoin. You were right about the stock market last time that we talked. Okay, so tonight we'll talk about gold, right? So let me talk to the audience first คุณโดนี่สวัสดีครับนะฮะคุณอัญชรีนะครับส่งยิ้มมานะครับคุณพรพัฒน์บอกว่าดีใจมาทันไลฟ์ด้วยนะครับท่านไหนที่มีคำถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยเนาะนะครับหรือจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วเดี๋ยวผมแปลให้นะฮะแปลแบบเร็วๆนะครับจะได้เนื้อหากันเต็มๆหน่อยนะครับ so when we look at the inflation right it's like a rule of thumb back in when we were in the business school. It's like a rule of thumb that if there is inflation, so we could actually expect the gold price would hike. So here come the market and the audience just concerned about inflation a lot. So however, if you look at the gold price, it just have been moving sideways. So it's not happening right now. So what would be the rationale behind that? Okay, so that's a great question. It's a really good question. I hope I can give a good answer because it's quite a complex answer, and there are really two parts to the answer. The first one is to do with what kind of inflation we actually have, and I think the problem is, one of the best ways to think about this. I remember many years ago, I was walking around Paris. I know my way around Paris quite well, and obviously the main landmark in the city of Paris is the Eiffel Tower. And I was with a group of people. I said, "Okay, I know the way." And when we got very close to it, they were saying, "Where is it? We can't see it." And that's because when you get about one block away from it, then it kind of disappears out of sight because all the buildings that are between you and the Eiffel Tower start to block it out when you get too close to it. The only place in Paris where you can't really see the Eiffel Tower is if you're standing like pretty much next to it with one block in between. And I think, we have this problem a little bit now with inflation that everybody knows that the price of everything they buy has gone up quite dramatically. But I think we're not really understanding what kind of inflation it is. We're so close to it. Our perspective is a little bit damaged, a little bit impaired. We don't really see exactly what kind of inflation it is. Okay.
let me talk to the audience okay สิ่งที่คุณพอเมื่อกี้ผมถามคุณพอนะครับบอกว่าถ้าตามสมัยที่เราเรียน finance นะฮะในสมัยที่เราเรียนปริญญาตรีปริญญาโทกันเนี่ยนะครับก็เราก็จะเหมือนกับเป็น rule of thumb แหละนะครับบอกว่าโอ้ถ้าอัตราเงินเฟ้อมานะยังไงทองคำมันก็ต้องมาแน่ๆนะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะ 2-3 เดือนให้หลังเนี่ยครับจะเห็นว่าทองคำแทบจะไม่ไปไหนเลยนะครับก็เลยเป็นคำถามนะครับให้กับทางด้านของคุณพอทั้งที่ตอนนี้เนี่ยในตลาดเองเนี่ยครับเราเริ่มกังวลนะว่าอัตราเงินเฟ้อมันมาแล้วมันมาแบบโหหลายประเทศพร้อมกันเลยคุณพออธิบายอย่างนี้เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบเวลาที่ไปที่หอไอเฟลนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะครับคือถ้าเรามองไกลๆเฮ้ยโอเคสวยนะครับเห็นเป็นเสาขึ้นมานะครับโอ้สวยงามมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันนะโดยเฉพาะถ้าแบบโอ้ใกล้แบบห่างกันแค่ตึก2ตึกเนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นเลยเป็นคำเปรียบเปยนะครับเป็นคำเปรียบเปยเหมือนกับเงินเฟ้อเหมือนกับตอนนี้เราอยู่เหมือนกับว่าใกล้กับเงินเฟ้อมากจนเกินไปจนเราลืมไปแล้วว่าเฮ้ยตกลงแล้วอัตราเงินเฟ้อตอนนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับและตรงนี้แหละมันมีผลต่อทิศทางของราคาทองคำด้วยนะครับ so please go on So we try to explain to people that actually right now we think this is still a structural deflation or disinflation. We don't think that this is a structural inflation. And by that, what I mean is that demand for most goods, for most services, is actually relatively low right now. We're still using less oil in the world. There's less demand for oil than there was in 2018.Or maybe this year we might actually match 2018, but we're way behind where we would have been. The number of people in jobs around the world, and in particularly in the United States, is actually much lower than it would have been if you just draw a straight line from projection from 2018. So actually, in terms of demand right now, we're actually in a relatively low demand situation. We're not seeing prices increasing because of demand. It's nothing to do with demand, which is the thing that really structurally pushes inflation higher. So it's a very unusual kind of inflation that we're seeing that's entirely due to supply. right นะครับสิ่งที่คุณพอพยายามจะบอกนะครับก็คืออัตราเงินเฟ้อรอบนี้นะครับมันไม่ได้มาจากทางฝั่งของดีมานด์มันไม่ได้มาจากทางฝั่งของความต้องการนะครับเปรียบเทียบอะไรฮะเช่นไปดูทางฝั่งของตัวความต้องการน้ำมันนะครับณปัจจุบันนี้ยังถือว่าน้อยนะเมื่อเปรียบเทียบกับในช่วงปี 2008 นะครับรอบนู้นนะฮะที่เราเจอกับวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับความต้องการเนี่ยน้ำมันเนี่ยในเชิงของการเปรียบเทียบเนี่ยยังถือว่าน้อยกว่านะครับนั่นก็แปลว่าทางฝั่งดีมานด์ความต้องการยังถือว่าต่ำมากนะครับหรือจะดูการจ้างงานก็ได้ตอนนี้อาจจะบอกว่าโอ้โหทางฝั่งของอเมริกาอะไรต่างๆหรือว่าทั่วโลกนะครับการจ้างงานดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเปรียบเทียบนะครับเป็นเทรนด์ไลน์ต่างๆเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฉะนั้นรอบนี้ทางฝั่งของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากทางฝั่งของซัพพลายนะครับมันไม่ได้มาจากฝั่งของดีมานด์ฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่คุณพอพยายามจะบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่เรากังวลเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะถ้าดูในภาพใหญ่ๆจริงๆมันอาจจะไม่ได้กังวลมากขนาดนั้นนะเผลอๆมันเป็นเรื่องของ deflation ซะด้วยซ้ำนะครับเงินเฟ้อในภาพใหญ่ในเชิงโครงสร้างด้วยนะครับฟังดูแล้วก็คล้ายกับคุณแคทรีนวูดนะที่เคยพูดประเด็นนี้อยู่เหมือนกันนะครับ so คุณพอ so the first problem we have is that this is not normal inflation and it's very hard for people to understand that because as I say what they see in front of them just like the perspective of people who are standing very close to the Eiffel Tower, they see what they see. They don't see the big picture. So it's very difficult to get people to understand that. And then I think the second thing is also that there's really a very widespread misunderstanding of the relationship between gold and inflation. What we've tended to see over the years is that moderate levels of inflation don't really have any impact on the gold price. So you have a chart there of the federal funds rate and the price of gold. Okay. And actually, when we get low levels of inflation, we tend to see monetary policy tightening. We tend to see the federal funds rate and other key interest rates, other costs of money increase. And yet, you can see from the most recent part of that chart that the increase in the federal funds rate, the classic response to early stage inflation, actually drives down the price of gold because it makes dollars more valuable, and dollars are the way that we usually price gold. So you push up interest rates as a response to the first wave of inflation, and that actually makes currencies more valuable because now you're getting a yield.
it makes gold, therefore, less valuable from a currency point of view, and that's widely misunderstood too. So I think the two key things to bear in mind here are: one, this isn't normal inflation, and two, even if it were, in the early stages, early inflation from a low level is not good for gold, and that's been the same throughout history because it prompts this monetary policy response, which is actually good for currencies and therefore bad for gold. Right. Thank you นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณพอบอกว่าอัตราเงินเฟ้อรอบนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากทางฝั่งดีมานด์หรือว่าความต้องการนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใส่เครื่องหมายดอกจันไว้ก่อนนะครับว่าเงินเฟ้อรอบนี้มาแบบไม่ปกตินะครับอันนี้ข้อที่1นะฮะอย่างข้อที่2นะครับถ้าเราไปดูนะฮะอันนี้ตัวชาร์ตเนี่ยคุณพอเขาเอาตัวเลขมาให้ดูนะครับโดยในเชิงของการเปรียบเทียบเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับอันนี้พูดให้ง่ายนะครับคือ Fed Fund Rate เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสมมุติว่ามันขึ้นนะครับราคาทองคำเนี่ยมันอาจจะมีการปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับมันก็มีเหตุผลที่สามารถอธิบายได้เหมือนกันนะครับอันนี้ขอติดไว้นิดนึงก่อนนะครับประเด็นอีกถัดมาต่อให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นมาแบบปกตินะก็คือมันมาทางฝั่งดีมานด์สมมุตินะฮะถ้ามันมาจากทางฝั่งดีมานด์แต่มันเป็นในช่วงต้นๆน่ะ early stage ในช่วงต้นๆแล้วมันมาแบบต่ำๆเตี้ยเรียดินหรือในระดับปานกลางเนี่ยตัวนี้มันก็จะไม่เป็นผลดีต่อทิศทางของราคาทองคำก็จะมีการขายออกมาบ้างนะครับอันนี้ทีนี้ย้อนกลับมาประเด็นที่2เมื่อสักครู่นี้นะครับที่บอกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเฟดเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยดูจากชาร์ตอันนี้ตั้งแต่ปีไหนเนี่ยโอ้โหหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับตัวมันเล็กนะฮะแต่เอามาให้เห็นภาพนะครับว่าถ้ามันมีการปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นมานะครับราคาทองคำก็มักจะปรับตัวลงนะฮะคุณพออธิบายว่าเป็นเพราะว่าทองคำมันไม่ได้มียิลด์มันไม่ได้มีการจ่ายเงินปันผลอะไรต่างๆนะครับมันไม่เหมือนกับบางสินทรัพย์ใช่ไหมฮะถ้าเขาสมมุติว่าเขามีการจ่ายเงินปันผลจริงๆอาจจะเป็นผลดีก็ได้ถ้ามันเหมือนกับว่าถ้ามันปรับตัวขึ้นไปด้วยถ้ามันมีให้ยิลด์ที่เพิ่มมากขึ้นตามทิศทางของอัตราเงินเฟ้อแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของการเปรียบเทียบเนี่ยนะครับนักลงทุนเองก็จะไม่ชอบในมุมนี้นะครับก็อาจจะมีการเทขายออกมาหรือแม้กระทั่งการเปรียบเทียบเป็นสกุลเงินสมมุตินะครับในเชิงของดอลลาร์กับทางด้านของทองคำก็ในเมื่อตอนนี้เนี่ยดอลลาร์เนี่ยแข็งค่ามากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลทำให้ทางฝั่งทองคำเองมันดู less attractive นะครับก็คือมีการขายออกมานะครับแรงขายออกมาตรงนี้ก็เลยทำให้อ่อนค่านั่นเองอันนี้ในเชิงของการเปรียบเทียบด้วยนะครับ so but I'm not so sure about the inflation because as we see the inflation for some of the countries has become quite persistent for example like in Sri Lanka or in Europe and stuff like that so and has proven not to be transitory as previously expected by the Fed so would that be any turning point that gold might outperform other asset class for the rest of the year? What do you think? Okay, so again, that's a great point. I think the problem when the Fed initially described inflation as transitory is that they didn't really explain what that meant, and exactly supply shock inflation can be transitory, but the problem is, we've seen probably 5 or 6 different supply shocks, one after another. It's not just been a single supply shock. We had, shutdown in April 2020, then we had reopening, then we had closing down again. We've had all the issues with China, reopening and closing down time after time. We had, things like the Ever Given ship getting stuck in the Suez Canal, and probably, the biggest supply shock of all, is actually not the Russian operations in Ukraine. They had a relatively small impact initially, but the sanctions that we've seen since then, which are continuing to escalate and grow week on week, there are more sanctions being passed all the time. The sanctions that we're seeing are a huge supply shock to the world. So we keep getting, the waves of inflation that we've had have all been quite short term, but we keep getting like wave after wave after wave after wave, and so that's what makes it seem like it's persistent. But I think the key point now is actually picking up on what you said. I think the key point is that we're at a level where we think interest rate expectations are peaking. So if you look at the chart that shows Fed fund rates there versus the price of gold, if those expectations are peaking and if rates start to come down again, well, you can see how much the price of gold has fallen, because of higher interest rates just in the last few months. And so if we're at the stage where rates aren't going to increase anymore,
that effect, that headwind for the price of gold is actually going to get taken away. So I think that's probably the key point of the story. Just before you explain that to all the listeners, Connect, one thing I would say is at MBMG, obviously, we do a lot of research for our clients, and they pay us for it, and that's proprietary research. It's only for them. But we publish a lot of our public research. It's on our own website, and we also have a Substack site. I think it's mbmg.substack.com. And any of your listeners can go to that site. They can view all the papers that we've put and that other people have put on that site, and they can also subscribe to get our views every time we publish a new paper. But there's an article on there that I think the title is "Why Isn't the Price of Gold Higher Right Now?" And that's got some probably more detailed, more technical explanations than perhaps we might be able to go into tonight. So if anybody wants a deeper dive into these factors that drive the price of gold, they could look at our gold article on mbmg.substack.com. ครับก็ก่อนอื่นนะครับคนไหนที่อยากได้บทวิจัยจากทางฝั่งของ MBMG นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ MBMG ได้นะครับตรงนี้ก็จะสามารถดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆได้ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเรื่องของทองคำที่เราคุยในวันนี้นะฮะในวันนี้เราคุยกันส่วนหนึ่งแต่จริงๆในตัวรีเสิร์ชของเขาเนี่ยเดี๋ยวจะมีในเชิงลึกนะครับแล้วก็มีเรื่องอื่นด้วยนะมีเรื่องของ Bitcoin นะฮะมีเรื่องของตัวภาพเศรษฐกิจต่างๆเอาลุกต่างๆนะครับก็เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับหรือไป Subscribe ก็ได้นะครับโอเคนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณพอก็พยายามจะอธิบายต่อเนื่องจากที่ผมถามไปนะผมก็ถามในทำนองที่แบบว่าเฮ้ยแต่เอาจริงๆนะคือต่อให้มันจะมาไม่ได้มาจากทางฝั่งของดีมานด์เลยก็ตามแต่อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มค้างแล้วอ่ะมันเริ่มแบบขึ้นไปสูงมากในหลายประเทศนะครับแล้วก็ค้างอยู่ในที่สูงแบบเยอะๆเลยแล้วมันเริ่มจะอยู่ในใจของคนละนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนกับที่ทางฝั่งของเฟดเนี่ยเขาได้มีการคาดการณ์ไว้เฮ้ยเงินเฟ้อช่วงแรกนะเมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่ามันเป็น transitory มันเป็นแค่ช่วงค้างชั่วคราวนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเริ่มค้างอ่ะไอ้ตัวนี้มันน่าจะทำให้ทองคำนี่กลับมาได้หรือเปล่านะถ้าสมมติเรามองเรื่องของเงินเฟ้อต่างๆความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าคุณพอพยายามจะอธิบายบอกว่าเฮ้ยแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางฝั่งของตัว supply นะครับที่มันเกิดเวฟแล้วเวฟเล่านะครับตั้งแต่โควิด -19 รอบนู้นเปิดปิดใช่ไหมฮะเศรษฐกิจในหลายๆประเทศเปิดปิดปั๊บนะครับแล้วก็มีเรื่องของการขนส่งก็ติดขัดอีกจีนนะครับยังคงใช้นโยบายซีโร่โควิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังผ่อนคลายบ้างนะฮะปลดล็อกบ้างแล้วก็คุมเข้มบ้างมันก็มีผลต่อ supply เพราะจีนเองก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในระดับโลกเลยนะครับยังไม่นับคลองซูเอซจำได้ไหมฮะปีที่แล้วโอ้โหสารพัดเรื่องเลยก็ต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับทีนี้พอมันเวฟแล้วเวฟเล่านะฮะมันมีหลายๆครั้งหลายๆเรื่องเนี่ยติดกันคนก็เลยคิดว่าโอ้โหอย่างนี้เงินเฟ้อมันค้างชัวร์แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณพอพยายามจะอธิบายก็คือว่าสิ่งที่เราต้องติดตามกันเนี่ยคือไอ้ภาพเมื่อกี้นะครับก็คือไอ้ตัว Fed Fund Rate นี่แหละนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยของทางฝั่งของ Fed คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะตอนนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะครับก็มีการขึ้นดอกเบี้ยติดกันละพอขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยโดยเฉพาะในช่วง 2-3 เดือนล่าสุดเราจะเห็นว่าเฮ้ยพอแค่ขึ้นแค่นี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าราคาทองคำถูกเทถูกเทขายออกมาเยอะมากใช่ไหมฮะงั้นสิ่งที่คุณพอพยายามที่จะวิเคราะห์ออกมาในหลายๆปัจจัยนะครับฟันธงเหมือนกันนะบอกว่าเฮ้ย expectation ตัวเลขคาดการณ์ของอัตราเงินเฟ้ออาจจะเริ่มพีคละถ้าเริ่มพีคเมื่อไหร่ตรงนั้นแหละนะครับจะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสที่กลับขึ้นมาได้นะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องถามต่อแหละว่าอะไรคือสัญญาณนะครับที่คุณพอคิดว่ามันมีโอกาสที่จะพีคได้เหมือนกันนะครับ so คุณพอ what would be the indicators that point out that you could actually say that the expectation of the inflation would actually peak already? So that's a great question. So we tend to look at longer term inflation because obviously the short term rates the policymakers have more control over. The long term rates are much more reflective of the views of the markets, and we've already seen just in the last couple of weeks that long-term rates in the US are starting to ease. But we're also seeing, I think the key guide here is a thing called break-even expectations. So it's what people think the long-term interest rate needs to be to stay in line with long-term inflation expectations. And the 30-year break-even is actually, it's been trending down
quite sharply for a couple of weeks now. So it's look, it's a very short-term trend. It could turn around tomorrow. But whilever the long-term break-even expectation keeps falling, then that's a pretty good sign to us that interest rates may well have peaked, and therefore the buying opportunity for gold and for assets that are related to gold, that buying opportunity may well be there, because there are a lot of other factors that also affect the price of gold, and they're starting to look very, very supportive. We can always talk about those more if you want to look at them, but geopolitical risk and factors like that. So I think from a interest rate point of view, we are at the stage where we're seeing interest rate expectations have peaked for this part of the cycle, unless something else comes out of the blue now, some more crazy extreme sanctions or something like that, unless we see something really bizarre that changes the direction. There's a lot of momentum starting to build up, only just starting, in terms of interest rate expectations having peaked already. Now, expectations are different from what the current interest rates are. Okay. There's a couple of more interest rates at least priced in, but already we're starting to hear much more talk about recession, slowdown in 2023, and rates having to start to come back down again in 2023, 2024. So whilever that view remains in the ascendancy, and whilever break-even expectations keep falling, whilever we see long-term rates falling, that's a pretty good sign that unless there's a reversal in that, then this could be a good buying opportunity for gold. โอเคนะครับเมื่อสักครู่นี้ถามคุณพอต่อเป็นคำถามต่อเนื่องเลยนะครับที่ถามบอกว่าแล้วอะไรที่คุณพอมั่นใจนะครับบอกว่าอัตราเงินเฟ้อนี่มันกำลังพีคแล้วนะครับทั้งที่เราเห็นเฮดไลน์นะครับตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยนะครับทั้งในและก็ต่างประเทศเงินเฟ้อมันขึ้นมาสูงที่สุดในรอบ10ปีสูงที่สุดในรอบ40ปีอะไรว่าไปนะครับสิ่งที่คุณพอดูก็คือว่าไปดูนี่เลยฮะพวก long term rate นะครับในภาพระยะยาวพันธบัตรรัฐบาลของทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมานะครับหรือแม้กระทั่งตัว break even นะ30ปีเนี่ยครับก็มันเริ่มถอยลงมาแล้วนะครับพอมันถอยลงมาแบบนี้มันก็แสดงว่าคนในตลาดเริ่มมองแล้วว่าอัตราเงินเฟ้ออย่างน้อยในรอบไซเคิลนี้นะครับในระยะภาพสั้นๆระยะกลางเนี่ยนะครับก็น่าจะพีคไปละมันเลยสะท้อนไปที่ตัวอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรนะครับของรัฐบาลอเมริกานะครับอันนี้จะเห็นภาพยกเว้นนะครับถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่คาดฝันนะครับเช่นอยู่มันมีการแซงชั่นการคว่ำบาตรแบบรอบใหญ่มากๆนะครับซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าปีนี้ต้องบอกว่ามันเป็นปีที่อะไรที่มันไม่น่าจะเกิดเนี่ยมันก็เกิดได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปัจจัยเหล่านี้เนี่ยอยู่มันเกิดขึ้นมาเอาแน่นอนเงินเฟ้อมันก็อาจจะไปต่อนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามสมมุติโควิดมีแบบโควิด 2,000 เท่าไหร่ไม่รู้มันมาอีกเนี่ยมันก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับที่อาจจะทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไปต่อได้แต่อย่างน้อยๆคือถ้ามองเฉพาะไซเคิลแบบระยะสั้นระยะกลางตอนนี้พอที่จะเบาใจได้แล้วก็มองว่าน่าจะเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับทองคำนะครับโอเคแล้วก็มีเรื่องของตัว recession ด้วยเมื่อสักครู่นี้นะครับที่คุณพอพูดถึงด้วยนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวขอทักทายเพื่อนๆนักลงทุนนะครับคุณกฤษดานะครับบอกว่าชอบมากครับทั้ง2ท่านนะครับนะฮะแล้วก็คุณบุญทุยบอกว่า 100% ของพอร์ตตอนนี้คนลงทุนในทองคำสัดส่วนเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวกลับมาตรงนั้นนะครับโอเคคุณอัครรัตน์บอกว่า today's life is very good โอเคนะฮะขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับโอเคทีนี้คนไหนที่มีคำถามอะไรนะครับเดี๋ยวกลับมาหลายคนถามเกี่ยวกับพวก asset allocation นะครับแล้วก็ทองคำซื้อได้ยัง go outlook target price เป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้คนถามกันเยอะเลย okay so when we talk about the target price right so there is the target price from the Goldman Sachs they just revised up a few days ago they revised to $2,500 per ounces which is $700 upside I think around that. So is it possible? What's your target? Well, it's quite hard to tell right now, but the audience would like to know anyway. So I think that we could easily see that kind of a price. It may take us a little while to get there because that's really going to coincide with
with the trough in interest rate expectations. So right now, gold is probably something like 20 to 30% discounted at least because of the height in peak interest rate expectations. When that falls, that will really turbocharge the price of gold. It's interesting that there are three asset classes that we think could really benefit from this revision of interest rate expectations. One of them is equities. One of them obviously is treasuries. The other one is gold. The interesting thing there is that with equities, it's actually a coin flip as to whether they will benefit or not. Because if policymakers have managed to create a huge recession, if they get into a much deeper mess, then cutting rates will be of limited use for equities, because it's going to be much more about how bad the recession is and how bad earnings are. For treasuries, we can see a situation where long-term treasuries could easily increase in price by something like 30 to maybe even 50%. So that's U.S. treasuries. It's not some speculative instrument we're talking about. A U.S. Treasury ETF, long-term Treasury ETF, could easily increase in price by that kind of an amount. And there are certain types of Treasury ETF that I could talk more about if you want to, that we think could increase by maybe 50 to 80%. And we're talking about the price of gold being something like, according to the Goldman Sachs estimates, we're talking the price of gold potentially being sort of 40% higher, 50% higher. And again, there's actually a way to get an even higher return than that from the price of gold. But again, maybe we should come back to that in a minute after you explain to the listeners what we just said. Yeah. ครับโอเค alright นะครับเมื่อสักครู่นี้ครับมีหลายท่านถามบอกว่าแล้วราคา target ในเป็นเท่าไหร่นะครับจริงๆตอบยากเหมือนกันนะใครจะไปทราบใช่ไหมครับในชีวิตความเป็นจริงนะแต่ว่าโอเคถ้าคนถามมาก็ต้องถามต่อนะครับซึ่งคุณพ่อพยายามจะอธิบายในภาพใหญ่ๆก่อนนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย asset class ที่คาดว่าน่าจะได้ประโยชน์เนี่ยมันมีอยู่สัก3ประโยชน์3 asset class 3 สินทรัพย์นะครับในกรณีที่เชื่อว่าในเรื่องของตัวความคาดหวังของอัตราเงินเฟ้อที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามันน่าจะพีคแล้วนะครับแล้วก็ดูจากพวก break even อะไรต่างๆนะครับถ้ามันพีคปั๊บ3สินทรัพย์นี้มีโอกาสได้ประโยชน์นะครับก็คือ equities นะครับหุ้นหลายคนบอกเฮ้ยหุ้นมาได้ยังไงนะครับสองนะครับ treasuries พวกพันธบัตรอะไรต่างๆนะครับแล้วก็3ก็คือทองคำนี่แหละนะครับอย่างตัวแรกจริงๆยังเป็นเครื่องหมายดอกจันไว้เล็กน้อยนะครับคุณพอบอกว่าจริงๆมันน่าจะได้ประโยชน์นะครับถ้าสมมุติว่าอัตราเงินเฟ้อมันเริ่มที่จะลดลงมานะครับแต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าทางฝั่งของธนาคารกลางเนี่ยโหเอาจริงแค่ไหนนะสมมุติแบบซัดแหลกเลยนะครับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบแหลกเลยนะแล้วทำให้เศรษฐกิจมันเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยอันนี้ก็นะตัวใครตัวมันเหมือนกันนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็จะชะลอลงมาอัตรากำไรต่างๆearnings ต่างๆของบริษัทจดทะเบียนมันก็คงจะถอยลงไปด้วยแล้วตลาดหุ้นมันก็คงจะถอยตามนะครับส่วนถ้าเป็นตัว Treasuries นะครับก็แน่นอนนะครับก็มองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสนะนี่กำลังพูดถึงพันธบัตรรัฐบาลอเมริกานะครับว่ามีโอกาสที่จะอัพไซด์ขึ้นไปโหผมฟังไม่ผิด 30-50% เลยนะครับโอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับแล้วก็ส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องของโกลทองคำนี่แหละนะครับที่คุณพอได้bullish พอสมควรนะผมไม่แน่ใจว่า bullish แค่ไหนนะเดี๋ยวถามต่อนะครับแต่ฟังดูแล้วโอ้โหก็ถือว่ามองบวกแล้วกันนะครับถือว่ามองบวกแล้วกันนะครับ so could you please elaborate on the treasuries and gold more Absolutely. So just to show you that these are numbers that have some justification behind them. We're not just kind of pulling them out of the air or anything like that. The assumption for treasuries is simply that if the 25 to 30 year treasury interest rate returns to what it was in 2020, so it goes back to the same level that it was in 2020, when the last time we thought that we were facing economic slowdown, we thought there was a risk of recession. Well, if rates go back to those same levels, then long-term treasuries would increase in value by 50%, just simply by that revision. Nothing else. Okay. We don't need to go to any kind of crazy levels or anything like that. But if we just return to the 2020
interest rate lows, then we'd see a 50% increase in the value of long-term treasuries. Treasury investors these days can also buy an instrument called treasury strips, and these are they're basically US treasuries with the interest coupons stripped out of them, and you can buy those through ETFs. They're American ETFs, but obviously these days with the liberalization that we've seen in Thai markets recently, then Thai investors can access international, global, foreign investment instruments. So there's a PIMCO ETF that, if it returned just to its 2020 level, would increase in value by 80%. And so nothing crazy, nothing, no outlandish predictions or anything like that, but simply the mathematics of treasury pricing. If we go back to 2020 interest rate levels, you can make a return of 80%, an increase of 80% on the value of a treasury ETF if you buy treasury strips. Okay. 80, right? 80%. 80. That's a lot. That's huge. That's not some wild model or anything like that. That's simply returning to the same level that it was in 2020, is 80% higher than it is today. Okay, that's the opportunity. Okay. คุณพอเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ขยายความนะครับที่บอกเฮ้ยทำไมมุมมองนะครับบอกว่า Treasury ตลาดพันธบัตรของทางฝั่งอเมริกาเนี่ยมันมี upside ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณถ้าตอนแรกที่คุยคือ 30-50% นะครับเหตุผลคือเอาง่ายๆเลยสมมุติว่าความคาดการณ์นะครับว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันจะกลับไปนะครับหมายถึงว่ามันพีคแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะลดลงนะครับแล้วก็จะมีผลต่อทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวพันธบัตรตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยลดลงมาเอาแค่ว่ามันหล่นลงมาพอๆกับระดับตอนช่วงโควิดนะฮะปี2020เอาแค่นั้นเลยนะฮะนั่นก็แปลว่าราคาของพันธบัตรเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นนะเพราะว่ามันจะสวนทางกันอยู่แล้วนะครับถ้ายิลด์เนี่ยมันต่ำลงมาราคาก็จะสูงขึ้นนะครับทีนี้พอราคาสูงขึ้นเนี่ยเอาแค่นี้เลยแค่ลงมาอัตราดอกเบี้ยลงมาแค่ระดับปี2020เนี่ยราคาเนี่ยนะครับก็จะพุ่งปี๊ดขึ้นไปประมาณ 30-50%แต่เนื่องจากว่าแน่นอนครับตอนนี้มันก็จะมีรูปแบบของการลงทุนทางเลือกนะครับที่คนไทยเนี่ยสามารถลงทุนได้นะครับก็เป็นพวก ETF ต่างๆนะคุณพอมีเมนชั่นถึงตัวของ PIMCO อะไรต่างๆเนี่ยนะครับจริงๆผมว่าน่าจะมีหลายค่ายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเอาแค่นี้นะครับเอาแค่สมมุติว่าตัว yield เนี่ยมันลดลงไปแค่ระดับปี2020 upside เมื่อกี้ผมเลยต้องถามย้ำเลยว่าฟังถูกหรือเปล่านะครับ 80% นะอันนี้แค่คิดคำนวณตัวเลขนะครับแค่ yield ลดลงไปขนาดนั้นราคาพุ่งขึ้นนะฮะตัว upside มีโอกาสที่ไปถึงประมาณสัก 80% เลยทีเดียวนะครับแต่โอเคก็เป็นทางเลือกในการลงทุนนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องไปศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆด้วยนะสวัสดี 1,700 ท่านนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับโอเคนะครับคำถามอะไรพิมพ์เข้ามาได้ so what about gold outlook so you seem too bullish about it right Absolutely. So but again so we haven't in our models we haven't been nearly as bullish as Goldman Sachs. We've just looked at the gold price reverting back to maybe 2,000 or $2,100 an ounce. And obviously that's you get a reasonable return on holding gold if that happens. And there are physical bullion funds that you can buy that you can guarantee physical delivery of gold if you want that. But where we're seeing even greater value is actually in gold mining stocks, because if you look at the relationship between gold and the gold miners, there's a very high degree of correlation. They move in the same direction, but they move to on a very, very different scale. And so we've seen gold mining stocks fall very, very sharply this year. And every time they fall, that's a potential buying opportunity. And again, Thai investors these days, a lot of them can access foreign funds. There are ETFs, very low cost ETFs of gold mining stocks that you can basically enter anytime the markets are open at negligible or no cost, very low management fees, and if we see an increase in gold of say 30-40% in the gold price, we'd maybe expect to see probably twice that, so 60-80% in the price of these gold mining stocks. They're a lot more volatile than the price of gold, but that volatility at the moment is working in the favor
of people who've got cash and are ready to buy these stocks or these ETFs because they've fallen, way more than the price of gold has fallen this year. So there's a real opportunity that if you want to capture the gold story, then you can do so through gold mining stocks. And there's two ways to look at that. One is that maybe you can get potentially double the return if we see a really good rally in the price of gold. The alternative is maybe you only need to invest half as much in gold to be able to get that same return. So from a risk management, from a portfolio construction point of view, both gold mining stocks and Treasury zero strips are really useful tools to have right now when I think a lot of investors are finding challenges in constructing their portfolios. They should perhaps have a look at these as ways of capturing upside, getting themselves the maximum possible return, and also how it can help with their risk management by only having to take relatively small positions to get those upside. So is there any explanation about the volatility of the gold mining stocks that they have more volatility, even more than the gold itself? So is there any rationale behind that? No, absolutely. So again, great question. So there's a couple of factors here. One is that they also have other factors, other criteria that affect the price. So at the moment, they're suffering a little bit from the fact that they've had inflation in their costs the same as everybody else has. So particularly energy costs. Gold mining is a very energy intensive business. So the increase in energy costs has certainly hurt gold miners. But we're not expecting that energy costs will remain this high forever. Partly because, as I say, demand it really isn't supporting that. So they'll benefit from that. But the other thing is that in a sense they're almost like a leveraged play on the price of gold, in that in a very simple way, gold mining companies, they don't just dig it out of the ground and sell the stuff. They actually have some very sophisticated ways of increasing or maximizing the price when the market's strong. So they'll often sell off forward production. They'll sell off a lot more forward production when the gold price is high, and they won't be inclined to do that when the price is low and the spot market is as high as the future market is. So as with any commodity, if we look at gold as a commodity, I mean, we think it's more of a currency, but if it's any commodity, then the pricing is very, very marginal. It doesn't take much of a change in demand to actually push up the price of commodities because it's all so tight. Supply and demand are always so tightly matched. So anything that adds a few percentage on the price of gold mining companies go and exploit that to the max by, say, not just selling the inventory they have, not just selling today's production, but also forward selling production as well at a price. And so it really becomes a very significant multiple. Their margin, the profit margin that these companies make increases not in a linear way with the price of gold, but almost in an exponential way. It goes up way more than the price of gold goes up, and it falls more sharply than the price of gold falls. Okay, I see. Thank you for the answer. Okay, นะครับสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะครับพูดถึงทองคำนะครับคุณพอเนี่ยพูดผมว่าน่าสนใจนะคือเขาบอกโอเคจริงๆการเลือกลงทุนในทองคำมันมีหลายวิธีแหละนะครับแต่ว่าวิธีที่คุณพอพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือการลงทุนกับทางฝั่งของตัวหุ้นที่ไปขุดเหมืองทองคำอีกทีนึงเราไม่ได้นึกถึงประเด็นนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราอาจจะคุ้นชินว่าถ้าอยากซื้อทองก็ซื้อทองคำแท่งหรือจะ ETF เลยแล้วว่านไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณพ่อไปเก็บตัวเลขมานะครับก็คือว่าถ้าทองคำสมมติอันนี้เป็นตัวเลขสมมตินะครับสมมุติว่ามันมีอัพไซด์สัก 30-40% นะโดยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคาหุ้นของกลุ่มที่ขุดเหมืองทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นไปดับเบิลเลยนะคือประมาณสัก 60-80% นี่ขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็
ถามต่อนะครับบอกว่าเฮ้ยทำไมมัน volatile ขนาดนั้นทำไมมันถึงมีความผันผวนแบบนั้นผมก็ฟังดูแล้วก็ก็น่าสนใจว่าทำไมนะครับเพราะว่าจริงๆมันควรจะไปด้วยกันไม่ใช่หรือนะครับคุณพอก็พยายามจะอธิบายว่ามันจริงๆมันมีหลายปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องนะครับที่มันมีผลกระทบต่อผลประกอบการของหุ้นนะเพราะเราพูดถึงหุ้นที่ไปขุดเหมืองทองคำใช่ไหมฮะ gold mining stock นะครับทีนี้ที่บอกว่ามันมีหลายแฟกเตอร์หลายปัจจัยนะครับเช่นพวกราคาพลังงานอันนี้ก็มีผลเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องของต้นทุนนะครับในการขุดเหมืองอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วช่วงนี้มันราคาสูงดังนั้นต้นทุนสูงแบบนี้นะครับมาร์จิ้นอาจจะน้อยลงในช่วงนี้นะครับแต่คุณพอบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะสูงอย่างนี้ตลอดไปนะมันก็ต้องมีจังหวะที่มันล่วงลงมาบ้างแหละนั่นแปลว่ามาร์จิ้นก็มีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นละอันนี้คือประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2นะเนื่องจากว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยเวลาที่เขาซื้อขายจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าไปขุดทองคำปั๊บเอาไปขายมันไม่ได้เป็นภาพนั้นนะครับสิ่งที่บริษัทเหล่านี้ทำหลายๆบริษัททำนะครับก็คือว่าอาจจะมีการขุดแล้วก็ไปทำสัญญาซื้อขายนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่สมมติทองคำเนี่ยมันเป็นขาขึ้นสมมตินะฮะทองคำมันกำลังจะขึ้นตึ๊ดเขาจะไปเจรจาพูดคุยกันเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการเซ็นแบบ forward นะครับล่วงหน้านะครับล็อกราคาสูงว่ากันเถอะนะนั่นแปลว่า margin ก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นอีกแต่ในขณะเดียวกันถ้าช่วงที่ราคาทองคำมันต่ำเตี้ยเลยดินเนี่ยอันนี้เขาอาจจะไม่ได้ไปทำสัญญาแบบนั้นแล้วก็อาจจะขายที่สปอตที่ราคาตลาดณเวลานั้นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าก็อีกแป๊บนึงเดี๋ยวราคามันจะขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของบรรดาหุ้นเหล่านี้นะครับนั่นก็แปลว่าอัตราการทำกำไรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นแต่แน่นอนพอมันสวิงแบบนี้มันก็สะท้อนไปที่เรื่องของราคาในกระดานอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโอเคสิ่งที่ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุณพอได้บอกมาเมื่อสักครู่นี้คือการลงทุนใน ETF อีกทีหนึ่งนะครับก็คือเป็นกองที่ไปลงทุนหุ้นแบบนี้เนี่ยหลายๆตัวนั้นก็แปลว่าจริงๆมันก็กระจายความเสี่ยงในระดับหนึ่งแหละนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะครับที่จริงๆตอนนี้ผมว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เราสามารถลงทุนในต่างประเทศได้ง่ายมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์ให้กับพวกเรานะโอเคเดี๋ยวผมขอดูคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยนะครับนะฮะเป็นอย่างไร so one of the audience think that US Treasury tend to default so what do you think about that I think I think there's zero risk of that. The reason why US Treasuries can't default is that they're denominated in US dollars, and US dollars are printed by the US government, and the US government can actually print as many dollars as it needs to print. In fact, again, without getting too technical about this. The US government doesn't actually need to borrow money or to issue treasuries at all. It could simply just issue more currency all the time, and not need to issue treasuries at all. It's a kind of market convention. It's like an old-fashioned habit that dates back to the days when currencies were backed by gold. That governments would borrow money, but in a fiat currency world. No, there's absolutely no risk of default. People sometimes say, doesn't that mean that the government, if they had to print money to pay off their own debt, their own treasuries, would cause inflation? But actually, that's not really the case, because that money isn't going into inflationary transactions. It's simply going to pay back the people who own the treasuries. That in itself it's just a conversion. It's not putting new money into the market. It's basically swapping treasuries for currency if the US were to do that. So no, there's zero risk of that happening. I'd recommend for all your readers, there's a lady I know called Professor Stephanie Kelton has written what I think is a fantastic book called The Deficit Myth. And it actually explains how currencies, how treasuries, how government budgets actually work in the modern world. And a lot of people misunderstand that. A lot of people have even misunderstood her book. Some people have said, oh, that book says America can borrow whatever it needs to borrow. It's not saying that at all. It's actually saying that if you put new money into the market, then that will create inflation if that money is actually being used to spend on assets, on services, on goods that are supply constrained. But actually, those treasuries
that we're talking about are already in existence right now. So if America just decided to print dollars, cancel the treasuries, that would simply be what's called an asset swap. It wouldn't be putting any new money into the market. It wouldn't be inflationary. So America could just cancel all of its sovereign debt tomorrow with absolutely no implications whatsoever. It's an easier way for American policymakers to control, because the problem is if they did that, if they converted it all to currency, if they suddenly decided they wanted to reduce the amount of currency, that's a lot harder to do. They have to go around taking money back out of people's bank accounts, which nobody's going to want to agree to. Whereas if it's treasuries, well, okay, they just mature and you don't issue new ones to replace them. So there's the biggest, value, the biggest use of treasuries from the US government perspective is that it allows them to manage the fiscal side of the economy a lot more efficiently than if they just printed $20 trillion of currency instead of treasuries. Right, thank you นะครับเมื่อสักครู่นี้มีบางท่านนะครับบอกว่าโอ้แต่ตลาดพันธบัตรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ default นะมีโอกาสที่ผิดนัดชำระหนี้นะคุณพอก็อธิบายนะครับเมื่อกี้พยายามจะอธิบายบอกว่าเฮ้ยโอกาสมันยากมากนะครับโอเคนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะคิดว่าทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขามีการพิมพ์เงินนะครับพอมีการพิมพ์เงินออกมาเนี่ยจริงๆเขาไม่จำเป็นต้อง issue นะครับไอตัวพวกพันธบัตรออกมาเลยก็ได้นี่นะครับนะแต่เขายังทำอยู่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกับเวที่ทำมานานละนะคอนเวนชั่นเนี่ยคือทำมานานมากๆแล้วมันก็ยังทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยทางฝั่งอเมริกาไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับจริงๆเขาแค่พิมพ์เงินออกมาก็ได้ซึ่งเขาพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้นะเพราะว่าไอตัว treasury ตรงนี้เนี่ยจริงๆเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันหน่วยของมันเนี่ยมันก็เป็นสกุลเงินดอลลาร์อยู่ดีนะครับแล้วดอลลาร์ก็เอาตรงๆก็คือมันก็ครองโลกอยู่ณตอนนี้แล้วเขาก็มีความสามารถในการที่พิมพ์เงินออกมาได้เรื่อยๆนะฮะแล้วหลายคนจะกังวลนะครับบอกว่าโอ้ถ้าพิมพ์เงินเยอะๆอัตราเงินเฟ้อเดี๋ยวตามมาหรือเปล่านะคุณพอก็พยายามจะเมนชั่นนะครับคุณสเตฟานีนะครับก็เป็นเพื่อนของคุณพออีกทีนึงเนี่ยนะครับก็เขียนหนังสือออกมานะเดี๋ยวผมก็จะไปหาอ่านดูอยู่เหมือนกันนะครับนะก็พูดถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างนโยบายของทางฝั่งรัฐบาลนะ Treasuries พันธบัตรนะครับแล้วก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มองว่ามันจะไปทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อนะครับในเรื่องของการพิมพ์เงินนะครับหลายคนอาจจะกังวลในมุมนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นทางฝั่งของ Treasuries เนี่ยมันจะถึงจุดนึงเนี่ยก็จะมีการปล่อยให้หมดอายุไปนะครับ mature ไปนะครับแล้วเงินที่พิมพ์เข้ามาเติมเข้ามาในระบบเนี่ยมันก็จะทดแทนนะคือคุณพอใช้คำว่าเหมือนกับมัน swap มัน swap กันนะครับมันทดแทนซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เกิดตัวต่างเงินเฟ้อตรงนั้นนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวขอดูคำถามหน่อยนะครับเป็นอย่างไร so the next question about what would be about the relationship between the US dollar and the gold okay in terms of the price.Yep, and gold price, exactly. Yeah, in times of the crisis like 2008, they just moved together, right? So, but at the moment they just move different direction. So, could you explain that? Yeah, I mean, so if you look at 2008, there was quite a lot of volatility in both of them, and what we actually saw was that the price of dollars.At one point was moving up quicker following the GFC than the price of gold. But then when that stabilized, then the gold price took over. And you have to remember the change of rate in the price of gold is often quicker than in the price of dollars. So or it's more extreme. So we can easily see this 30% increase in the price of gold simply because there's a limit to how much dollar can actually strengthen. And I guess the other point, maybe the better point, is that we also are we're dubious about how much further dollar strength can actually run right now. So we suspect that that the peak in interest rates is going to represent maybe a peak in dollar strength. We might not see immediate dollar weakness following that because most other currencies have also got a whole bunch of issues. But you have to remember that the interest rate driver is really about interest rate differentials. So we've been expecting that interest rates in the US
would increase by more than interest rates in Thailand or interest rates in Europe or interest rates in Australia. So it's that differential. It's not the fact that, US rates are going up. It's the fact that US rates have been expected to go up by more than anywhere else that's really driven dollar strength. When we start to get a reversal in that, that will take away that support. It'll take away that floor underneath the dollar. Now, there'll be other drivers because, if we get global economic weakness, then we might see a flight to quality that supports the dollar. But that interest rate differential, the extent to which US interest rates are expected to go up by more than interest rates anywhere else, that differential we think is gonna get taken away fairly quickly, and therefore that's kind of putting a bit of pressure on the dollar. We don't think that dollar is going to keep strengthening the way it has, and so that would then be very positive for gold price. So we could for a while see gold and dollar strengthening together, but after that we would be probably more inclined to expect that gold would continue to go up, whereas dollar might just flatline or soften slightly. ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับมีบางท่านก็ถามเข้ามานะครับบอกว่าแล้วความสัมพันธ์ระหว่าง US ดอลลาร์นะครับกับทางฝั่งของราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเปรียบเทียบบางช่วงมันก็ไปด้วยกันบางช่วงมันก็สวนทางกันอย่างช่วงนี้มันอาจจะสวนทางกันหน่อยนะครับก็ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับประมาณสัก 2008 นะจากกราฟนะครับประมาณสัก 2008 2009 แถวๆนั้นเนี่ยนะครับมันไปด้วยกันนะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับที่สามารถอธิบายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมัยนู้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัว global recession นะ global financial crisis นะครับก็คือวิกฤตเศรษฐกิจนะครับรอบใหญ่ๆด้วยอันนั้นก็คืออีกหนึ่งปัจจัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นทางฝั่งทองคำเนี่ยมันมีอัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยค่อนข้างจะแรงเร็วกว่านะครับทางฝั่งของอัตราแลกเปลี่ยนซะด้วยซ้ำนะครับในเชิงของการเปรียบเทียบด้วยนะครับในสิ่งที่เราเห็นในช่วงก่อนหน้านี้นะครับทีนี้ในปัจจุบันสิ่งที่คุณพอพยายามจะอธิบายว่าในภาพปัจจุบันเนี่ยมันต้องดูเรื่องของ expectation ตัวเลขคาดการณ์ของอัตราเงินเฟ้อของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาและก็อัตราดอกเบี้ยด้วยมันพ่วงกันหมดนะครับทีนี้ไอ้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้คาดการณ์ว่าส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยของทางฝั่งอเมริกากับทางฝั่งต่างประเทศเช่นยุโรปนะครับหรือแม้กระทั่งทางฝั่งของไทยเนี่ยทางฝั่งของอเมริกามันจะส่วนต่างมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะแต่เป็นตัวเลขคาดการณ์นะอย่างที่เราทราบแหละครับว่าทุกคนก็คาดหวังแล้วว่าเฟดเนี่ยยังไงเขาขึ้นดอกเบี้ยอยู่ละดังนั้นตรงนี้ส่วนต่างมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งในท้ายที่สุดถ้าเป็นอย่างที่คุณพอได้ฟันธงไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่ามันกำลังจะพีคหมายถึงเงินเฟ้อกำลังจะพีคอัตราดอกเบี้ยมันก็ควรจะเริ่มพีคความคาดหวังมันก็จะเริ่มพีคนะครับนั่นแปลว่าดอลลาร์เองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพีคแล้วนะครับแล้วมันก็จะเริ่มอ่อนค่าทองคำก็จะเริ่มมีแนวโน้มที่จะมีการปรับตัวบวกขึ้นไปนะครับอันนี้คือความสัมพันธ์นะครับผมโอเคนะฮะ so let me see the questions from the audience Sorry, Kunek, if I could just say, I think your chart up there illustrates really well that point that I was just trying to make about the different scale in moves in the gold price compared to the dollar. So if you look at your chart, you've got the gold price on a scale from $0 up to $2,000 or $200 up to $2,000. So you've got it on a multiple of sort of 10 times. The level of increase is 10 times, whereas you've got the dollar on a scale from sort of 70 up to 160, the DXY. So that's only sort of 2 times. So it just shows, I think, that the price of gold potentially has much greater volatility, a much greater range than the FX rates do. They tend to be much smaller order of moves in the FX market in general than the kind of moves that we can see in commodity and precious metal markets. So I think your chart illustrates that really well. The fact that you need to have 2 different indices on each side of the chart on 2 different scales. All right. That's a good point นะครับสิ่งที่คุณพออธิบายตั้งแต่ตอนต้นมันก็อยู่ในชาร์ตนี้ด้วยนะครับที่บอกว่าตัวราคาทองคำเนี่ยความเหวี่ยงของมันเนี่ยความผันผวนของมันเนี่ยมันมากกว่าทางฝั่งของดอลลาร์นะฮะอันนี้จากกราฟเนี่ยเข้ามาพล็อตนะครับไว้อยู่ในที่เดียวกันเลยนะครับแต่ว่าดอลลาร์คือดอลลาร์อินเด็กซ์แต่ก็พอที่จะเห็นภาพนะครับคือไอตัวเส้นสีเหลืองๆเนี่ยจะเห็นว่าตัวราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นมาจากปี73นะครับแถวๆนั้นสัก60กว่าเหรียญเนี่ยนะครับก็พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 1,500 1,600 แถวๆนี้นะครับอันนี้ตัวเลขกลมๆนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับปัจจุบันก็คือ 1,800 แหละนะครับนั่นคือการปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมากกว่า10เท่านะครับแต่ถ้าเป็นทางฝั่งของตัว US Dollar Index เนี่ยจริงๆมันโอ้โหขึ้นมาแค่เท่าไหร่เองนะครับ
ประมาณ3เท่า 2-3 เท่านะครับงั้นมันก็เป็น point ที่คุณพอพยายามจะบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าทางฝั่งของราคาทองคำเนี่ยเวลามันบดมันจะเหวี่ยงมากกว่านะครับแล้วก็เลยเป็นที่มานะครับของความสัมพันธ์อย่างที่เราเห็นอยู่บนชาร์ตตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแค่ย้ำ point แรกนะครับที่คุณพอบอกไปเนาะนะครับโอเคนะครับขอดูหน่อยคำถามเป็นอย่างไรthere is a question about the globalization so how would that affect the gold outlook so some would say that well that's a bad news right as in like global recession and stuff like that so that's a bad news for the economy so the investors would look for the safe haven like gold but the other would say no I'm sorry it's not going to work like that because the global recession would lead to the less purchasing power so less demand for the gold so what did you say about that I think that I think we're certainly going to see a slowdown. We don't know whether it's going to be a recession or not. We think it's going to be a slowdown. There's a very good chance of a recession happening. And I think if that happens, that's incredibly positive for gold because, as I say, the main factor that has been a headwind for the price of gold has been increasing interest rates. And the slowdown is going to cause policymakers to have to kind of pivot and first of all stop increasing rates and then start cutting interest rates. So that's why we see this connection between the gold price and the price of treasuries as well. We think both of those will really benefit from a change in interest rate policy, and both of them will also benefit from the point that you rightly make about they're both seen as safe haven assets that if we start to see a slowdown that's so bad that it threatens corporate earnings, we always see this rotation out of risk assets, out of equities. We always see that into genuinely safe haven assets like gold and like treasuries. So I think that the more signs of slowdown we see, the more supportive we think that will be for both gold and for treasuries. ครับโดยสรุปเลยนะครับคือถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจชะลอตัวลงมานะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้มีคนถามเกี่ยวว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือเปล่า recession นะครับแต่ว่าคุณพ่อบอกว่าเอาละเรายังไม่ฟันธงนะว่ามันจะถดถอยไหมมันอาจจะแค่ชะลอตัวลงมาก็ได้แต่ต่อให้จะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับคือถ้ามองอย่างนั้นเนี่ยในมุมของคุณพ่อเองแล้วก็ในมุมของนักลงทุนในตลาดเนี่ยจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะครับเพราะว่าหลายคนก็จะมองว่ามันคือ safe haven นะครับก็จะเข้าไปลงทุนแต่ไม่ใช่เฉพาะทองคำนะทางฝั่งของ treasury ด้วยนะครับก็จะเป็นโอกาสที่น่าสนใจด้วยนะครับโอเคand sorry, connect. Maybe one more thing I could add to that. We talked a little bit about Bitcoin last time. We still sort of have the same view on Bitcoin right now. We still think it's horribly overpriced, but we still also think the price can get manipulated back much higher at some point in the future potentially. But I think the really interesting thing that we've noticed about Bitcoin in the last few weeks is that it's become a really good leading indicator for risk appetite, and so and that's broadly. I mean, the price of Bitcoin now seems to be leading the NASDAQ and tech stocks. It actually seems to be the key driver to the price of those. So while ever we keep getting bad news in the crypto world like Three Arrows or Celsius or whatever the latest bad news in the crypto world is, then that's actually looking very, very negative for tech stocks. It's looking very negative for the NASDAQ, but therefore it's also potentially looking supportive for gold and for treasuries. Now we don't know how long. This is a very recent correlation. We don't know how long this is going to last, but again, we just put a piece up on our MBMG.substack.com site last week saying, we've actually found out a really good use for Bitcoin right now. It's a good predictor of what risk sentiment and risk appetite is. โอ้ครับเป็น point ที่น่าสนใจมากๆนะครับคุณพอเนี่ยจริงๆมีพูดถึงตัว Bitcoin ตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับอย่างรอบที่แล้วที่คุยกันเนี่ยครับก็เตือนจริงๆต้องบอกว่าเป็นคำเตือนนะครับว่าเฮ้ยระวังนะแต่โอเคมันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าคนเหมือนกับว่ายังกล้าที่เขามาเล่นอันนั้นคือภาพในครั้งที่แล้วที่เราคุยกันนะครับปรากฏว่ามันร่วงจริงนะครับตอนนั้นคุยกันอยู่ประมาณสัก 60,000 เหรียญหรือยังไงแถวๆนั้นนะครับตอนนี้ก็ร่วงลงมาอย่างที่เราเห็นนะครับแต่ทีเนี้ยสิ่งที่คุณพอชี้ให้เห็นใน point นี้ก็คือว่าเฮ้ย Bitcoin เนี่ยตอนนี้มันอาจจะกลายเป็น
ตัวดัชนีชี้วัดที่น่าสนใจนะว่าคนในตลาดโดยเฉพาะคนที่เทคความเสี่ยงได้เนี่ยตอนนี้เขามองตลาดอย่างไรนะครับมันมีโอกาสที่จะกลับมาบูไหมบูเมื่อไหร่นะครับหรือจะกลับมาตั้งรับเมื่อไหร่ให้ดูทางฝั่งของ Bitcoin ด้วยแล้วก็ดูในเรื่องของตัวอย่างเช่น Three Arrows Capital นะครับที่เขาล้มละลายไปนะครับเรื่องของ Celsius นะครับที่มีปัญหานะครับไม่ให้มีการถอฝากถอนแรงต่างแต่ให้สังเกตดูนะครับว่า sentiment ของทางฝั่งของ Bitcoin หรือคริปโตเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงคนเนี่ยจะเริ่มกลับเข้ามาแห่เข้ามาไหมนะถ้ามาจริงๆมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจที่จะไปเชื่อมกับทางฝั่งของตัวตลาดอื่นๆนะครับเช่น NASDAQ นะครับหรือว่าพวกหุ้นเทคต่างๆเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ดูเหมือนจะไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลงทุนในทั้งทองคำแล้วก็ Treasuries นะครับหรือว่าตัวพันธบัตรนะครับ so what would be the options for Thai investors if they would like to look for the opportunity globally so would you like to say so as I was saying things have been things are very different to when I first started working in the industry here in Thailand 28 years ago and now there are a lot more choices available and access to foreign ETFs foreign funds and often by going directly to foreign funds that can be a lot more competitive than buying some of the foreign investment funds that are sold as feeder funds here in Thailand. But it also means you get, the complete range of the market. So you can go and buy these treasury slips. You can go and buy, gold mining ETFs or gold mining managed funds. And you can create a much broader portfolio, which I think is going to be really important right now because I think the key thing to take away from everything we've been talking about for the last hour is that there is a great opportunity in gold mining stocks. There is a great opportunity in long treasuries, particularly long treasury scripts. But all of these, they're actually most useful if they're part of a proper portfolio construction of a broad range of assets. And the choice of assets that's available, including currency hedging and different forms of exposure, asset hedging and different forms of exposure. The choice of those that's available to Thai investors right now is better than it's ever been. So I think that whatever happens over the next week, month, year, few years, Thai investors are actually better placed to be able to profit from that and to protect themselves against that than they've ever been at any time before. So it's a good time to be alive. It's a good time to be an investor. Exactly. So what would we need to do? Like, we need to open the portfolio and stuff like that with you, with the MBMG or something like that? Well, I mean, we're always happy to. Remember, we're an advisor, so we don't actually, we're not a bank. We don't custody assets. We just advise people the best way to hold assets in Thailand, the best way to hold assets overseas, the best way to construct portfolios, and we're about research. We're about advice. We're always looking for new ideas. I mean, just this weekend, we've come up with. We've come up with what I think is an interesting research project that we'll be finishing in the next few days, hopefully. And that is, people have to be aware that, reopening is not going in a completely straightforward way. So, for instance, we're quite bullish on China, but we think that China is going to have a whole bunch more difficulties reopening. In the local sector, we think that businesses that have managed to keep sort of ticking over during the lockdown, particularly in the hospitality sectors, we think they're going to do much better than businesses that kind of completely close the doors. And we're looking at, hotel industry and sectors like that. And we've actually found one European airline right now. We think one of the biggest, best known European airlines is a disaster, is a financial disaster, which already required an awful lot of support from its own government. But we actually think that, people could be looking at this as a short opportunity because on our early stage research, we're not seeing that business is likely to survive. And so I think in that kind of an environment where things are changing so quickly, when you don't know that the stocks, the blue chip stocks that you've that have been around for years, you don't know if you can trust those or not trust those. I think just sometimes having a second opinion, which is kind of what we do, somebody sitting alongside you who can do the research and help you make the right decisions for your portfolio. I think
I think what we do is probably more valuable right now than during the quiet times. All right. Thank you very much คุณ Paul. Any last words you would like to say to the audience? I think everybody should keep their eyes open, their ears open, should try to allow for as many possible outcomes. And as I say, don't go and put everything in gold miners or everything in treasury strips. Try to balance all the risks. And look, if I have to go right now, as you know, Connect. But if there's any questions sure. that the audience have that we didn't get round to or whatever, if they send them to you, if you want to forward me questions, I'll happily answer stuff by email back to you if you want to do that as a service to your listeners. Sure. Thank you very much คุณ Paul. Thank you. See you soon. Okay. All right. ขอบคุณมากครับ คุณพอมีประชุมต่อนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวคุณพอก็จะกลับมานะครับเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญมาเรื่อยๆนะครับได้ครับนะฮะแล้วก็ครั้งหน้าเป็นเรื่องไหนรอติดตามนะครับนี่คือ Right Now by อิบันพจน์ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ